Kan National People's Party NPP hakakat neutrik ya yong arjar pusau kalapen kut ya kejelang pai ba ban pan jingkersan nak benta ka kertong ke parti ka Dr. Mizil Amprin Lingdo ka banya aireng hak election MP Lok Sabha National Parliamentary Constituency ka banlong hakakat kendai terik ya yong arjar pusau. Hakani kejelang dalor ka kertong lai don langru nadu state president ke NPP Meghalaya ba persatuan tensong ubadeiru sembut mitirang ba ka jela u MLA ka Nartiang constituency uba sngau ba langdar ubadeiru sembut mitirang ba ka jela ki menteri hak sarkar MD itu ki MDC bat kinong ilam ka parti ka Dr. Amprin habakren hak jelang kaloong bakalaya keleng ki jaka ban yalap ya election MP bat lap shibun ki benta bandang ya keren ban kentiu ya keroi kapar. Kaloong bakan but ikidinjat ukupa jongka uba Peter G Marwanyang bam koai hadwar ublay ubalalong UMP Shalok Sabha. Hai jing persyang jonga ibarit ngala persyang ting bangan but testa yakidinjat jong iba Peter Ganet Marwanyang ngala let nakaway kasnong syakaway kasnong ngala samit bon mit syabar jong lakajong kaying kasem bat ngasngaw kajing let jonga syakitu gisnong kithaw kala ay jing tip jing mut yanga ki ay kita kikam ki bangaday bantray anda ladep kane ka election MP nga ay pi ka kular baha kata kajing yo i ka jonga kajing yo jing tip ka jonga ka babonjad ngan tray shitom bantit ya kajing kang jong ka sarkar kme bakan plate ikikmat ka jongka ban ai lemba jong kajing etray lang jong i madam agatha mga badi Dr. Karluki ban wan lam ya ki jingker khu ki bakani ka jela ka jongi ka dangdon kam shibon ba nga ai ru ya pi ka kular ba ya kita ki issues ki basateng ha parliament wala ka state assembly jongi kalawan lam shibon ki resolutions ban ra ya ki shathi ka dorbar thawan parliament Raybon na pedeng jong kita ki issues ki sateng bat ngasngaw kapadon kam hakani kapor hakajingker ki kalong bangin pa ya ka MP na kani ka sarkar bakan long kata ka jingking kapadon kam hakajing ya penyaday jong ka sarkar jela bat ka sarkar kami ngasngaw hakani kapor ngaday ban ay kublay iway pa iway inong tray kam jong kapati NPP kat siya bangalet pilayami patba ban ay kajing kersyan ban ay mensim yanga hakalinti jong nga hakani ka election MP ngasngaw hainay por wat lang isastang saupupra kanta shwa ka election ngasngaw baublay ulakerku ya kaying kasem kajongi bat ulakerku ya kata kajing say madan ya kinong yalam kibala ban kersyan ban kren syai bat ban yasad nakabenta jongi kikon unyaw trep unyaw skom ngasngaw bangaday kabadon bak palat kabriw bangala bangan yalam syakmat ya kajing yada jong kajing long nela jong kikentay jong kani kajad benriw kajongi ngakmen bangaday kata kalong kami kabakikon kikti kipateng hadin jonga kira ya kanam bat kajad jong imay jonga ngan yada ya kani bat nganom sya yano ru ban kendo bertai ya kata kajinglong kerpang jongi kilong kami hakani kajela bat ngayawer ya pi kilong kami kat sebangalen tang mapi ngasngaw ba kajing job kaladon lupa hakmat jongi ngakwaban ay kublay yakitu kikon samla kaday kajing tip kababakla habaong bakikon samla barok ki pet shakiway ki parties kamday kajing shisha kat siya bangalet mga kikon samla kitur lingkat bat nga bat kiyadaya nga ki ay mensim ya nga ki alam lenti ya nga nakaway kajaka syakaway kajaka hakapor banga hiyar ki mau jingking di gispa teli hakapor banga syong nakaling manpoy nakaway ka jaka sakaway ka jaka hakapor banga yat hakalenti ka bagkunrum kanram bat ka ba sediw hado kata day ki kon samla ki balayada bat kilara bat kilarong bat kila ay mensim yanga si hajar ngo ya pi ki kon samla ru kat syabapidon
nganget bakane ka jing penhikai jong pi ya ka jing koridor jong pi ha ka em lang sa lang kan ai ha ka jing mot ka jing perkhat jonga bangan mang kerpang ka jing yarap ban kentiu ya ki kon samla ki jong kari ba e jongi ban yarap ya pi ba pin trei pin kta pin yeng halor ki jong ki kejat kane ka kular nga ai ya pi ki kon samla nga kwaban ai kublei yaki dorbar shnong yaki nong penyat shnong ki wahe shnong ki sem ki dalai bat barok kum kita ki badai kita ki sakhi jong ka jinglong khasi nalla ka jongi si hajar ngo bapila kerku kerdo yanga kat sebapidon bat kat sebangalet nganget ka jing senran lang jong pi kinong sensyar shnong kinyarap yanga manpoy siya katakatong jong ka jing job jong kani ka election nganganget baka election kanday ka election barabor henry ka jing nang ka jing long jing tip kalalong siya ka jing hikay kapanyarap yanga bangan plan ladang along MP komno ngan penpoy ya kata ka jing yarap siya kislong kitaw ki jong pi nga ay kublay ya baro kibala trey shitom borba banpet bakane ka election jong ka party NPP kalong ka basok bat kabayat bed mapi ki volunteers jong ka party mapi kita ki sipay jong ka party jongi ya hakine ki sawra kanta ki banangsa dakabalong jay bat dakabayat tay lang iway ya iway ladapi it yanga kum ka candidate ka jong pi kan mau wat jura ya kikti ki jong pi ban penmong ne pen mensaw ya no ru but what ju penmong ya ki brew da kiktin ki basnew but what ju ai ju bab ya kito ki ba persyang ban penshit pen klot yangi nga ai pi kata ka kular bakum kanong yalam jong pi nganom sya ya kani kajing bat bor ban pet batang kania jong kiwei kadai ban yeng ngan trei sitom ha kajing long kemi kajonga ban pet banga penjai jai lot ya pi baro wat penleran ya ka kong amprin bat ya ka NPP da ka ba pi pen i ya kajing dom kajong pi long ki bajai jai testa ya ka kam bat pet bakinong shong snong ki wantur siya ki polling stations ki jongki ban ship miya ka hok ka jongki ban tep ya ka vote ka bakodor ka jongki kado yawai pidai ban kan mau barabor ya kani bawat la ngalapoy siya ka kerdan jong ka jinglong MP candidate jong fi ngan yailong ka bas ngaurid ngan yailong ka ba ito ya kata ka jing kersyan ka jong pi ka barat bor halai idong isnong nga ay ngo ya pi hakane ka por bat nga kit bok kit riang bakane ka polling ka banlong ha ka khat khandai terek na do nyaw beje men step kanlong ka bayat bet ka bayat rinti pendem hala ki jong ki jing duai ban pet bakane ka jela ka jongi ka keu artet shakman lemba katakasan perthei kapa mengi barok katning ya trei sitom banwan ra ya kata ka jengkiu shakman jong kinong shong snong haman kathan kadong जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार
चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।